Құрметті алматылықтар мен қала қонақтары, тамыздың 31-і Гүлдер саябағында Серіков көшесінің бойындағы Жетісу ауданының әкімшілігінің жанында Greenland 1-ші отбасылық экофестивалі өтеді. Сіздерді қызықты концерт бағдарламасымен көп сыйлықтар күтеді. Халық шеберлері өз бұйымдарын ұсынады, ал балалар квесттер мен шеберлік кластардан өтеді. Сыйлықтарсыз ешкім қалмайды. Greenland экофестиваліне барлық отбасымен келіңіз. Тамыздың 31-і Гүлдер саябағы. Басталуы 10:00-де.